أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sireti hakkında bahsediyorduk. Bununla ilgili Tabuk gazvesi hakkında konuşuyorduk. Ayrıntıları şöyledir. O vakit bir bayan büyük bir ihlasla bulundu. Savaş için bayanlarda, kadınlarda hiçbir konuda fedakarlıkta geri kalmadılar. Onlar taklarını çıkarıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiler. Aynı şekilde onlar duygularını da feda ettiler. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh sonra yazıyor. Ordu Suriye'ye doğru gidecekti. Mauta savaş Müslümanların gözünün önündeydi. Onun için her Müslüman için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem canı korunması çok önemliydi. Nitekim hanımlar kocalarını ve çocuklarını savaşa gitmelerini telkin ediyordu. Mesela bir sahabi bir işten dolayı Medine dışında da geri geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan çıkmıştı Medine'den. Bir müddet hanımdan ayrı kalmıştı. Eve girdi ve hanımını gittiğimde hanımı göreceğim, sevineceğim diye düşünüyordu. O ona sevgiyle ona yaklaştı. Ancak o hanımına yaklaşınca hanım ona eliyle itti. O çok şaşırdı sahabi. Niye böyle yaptın? Bu kadar uzun zaman sonra görüşüyoruz. O dedi hiç utanmıyor musun? Allah'ın peygamberi tehlikededir. Tehlikeli yere gitti. Ve sen ne diyeyim hanıma sevgi gösterişinde bulunuyorsun. Önce git bu vazifeni yap. O sahabi hemen oradan çıktı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitti ve orduya yetişti. Başka bir yerde Hazreti Müslim böyle yazıyor aynı olayla ilgili. Birincisi Hazur'un eseri Kur'an-ı Kerim'in tefsirine giriştedir ve bu da Hudam-ı Ahmediye şimdi okuyacağım. Hudam-ı Ahmediye'nin bir konuşmasındadır. Bir keresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeyi Medine dışına gönderdi. Sonra Tabuk savaşı ortaya çıktı. Bu çok tehlikeli bir savaştı.
O zaman bu Roma İmparatorluk bugün Rusya ve Amerika gibi güçlüydü. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam küçücük bir ordu ile bu kadar büyük güç karşısına çıktı. Eğer Medine etrafındaki insanlar bile beraber gitselerdi Roma ordusunun karşısında bu bir şey değildir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesin savaşa gitmesini istemişti. Ordu Medine'den çıktı. Bu sahabi Medine'ye geri döndü. Genç birisiydi. Yeni evlenmişti. Bir zaman sonra eve geldi ve hanıma yaklaştı ve onu kucaklamak istedi. O hanım karşılık vereceğiydi. Onu geriye itti ve şöyle dedi: Allah'ın Resulü savaştadır ve sen hanıma sevgi göstermek istiyorsun. Allah adına yemin olsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlıklı bir şekilde geri dönmediği müddetçe ben senin yüzünü görmek istemiyorum. Ve bunun üzerine bu sahabi evden çıktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orduya yetişti. Ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri döndüğünde bu sahabi de Medine'ye geri döndü. İşte bu insanlar her ola vakit kendi canlarını tehlikeye attılar. Ve her ne zaman hizmet vakti geldiyse canlarını seve seve feda ettiler bu insanlar. Kısacası ayrıntıları şöyledir. 15 ve 19 yere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duraklayarak ashabıyla beraber Tabuk yerine vardı. Bu yolculuk esnasında nerelere durulduğuna dair tam ayrıntılar yoktur. Ama bazı yerlerde bu giden yolda böyle camiler inşa edildi ve tarihçiler 15 ile 20 yeri saydılar. Sirat İbn Sa'd ve İbn Haşam'da 17 yerden bahsediliyor. Zuhuşub, Feyfa, Zulm Marva, Roka, Vadil Kura, Seyyid, Hicr, Sadr-i Havza, Zulcifa, Şik, Al-Batra, Ala, Zatul Khitni, Akhtar, Zatul Ziraf, Sinniyatul Vedran, Tabuk. Başka bir rivayete göre Hazret Ukba bin Amir bin rivayetidir. Biz bu savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çıktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde uyudu ve uyuyakaldı ve güneş çıktı, sonra uyku çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'e şöyle dedi: Ey Bilal, ben sana dememiş miydin ki sabah namazı için bizi hazırlık yap? O dedi ki Allah Resulü, ben de sizin gibi uyuyakaldım. Rabi diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan çıkmasını istedi ve biraz ilerledikten sonra sünneti kıldı, devesinden indi ve sonra sünnetini kıldı ve namazını kıldı ve bütün gün ve gece yolculuk yapıp ve işte diyor bu uzun yolda bu rivayette Resulullah namazlar kıldı. Burada yazmıyor ama tabii ki namaz vakitlerinde namaz kılındı veya kılınmıştır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle hitap etti. Ey insanlar, en doğru söz Allah'ın kitabıdır ve takvadır ve en güzel din İbrahim'in dinidir ve en iyi sünnet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. En yüce söz zikr-i ilahidir ve en güzel kelam Kur'an-ı Kerim'dir ve en güzel umur en iyi hidayet peygamberlerin hidayetidir. Hidayetten sonra en büyük hürlük dalalettir. En iyi ameller ve en iyi hidayet uyulan hidayettir ve en kötü körlük kalbin kör olmasıdır. Yukarıdaki el aşağıdaki elden daha üstündür. Kifayet eden gafil edenden daha iyidir. En kötü pişmanlık kıyamet gününde olacaktır. Bazıları namaza en büyük günah yalandır. En iyi zenginlik kalbin gönlün zenginliğidir. Bazıları namaza geç geldiler ve aralıkla geldiler. Onu da Resulullah beğenmedi. En iyi en iyi söz şube düşman küfrün bir parçasıdır. Hayanet cehennemin ateşidir. İçki günah çağırır ve kadınlar en kötü gelir faiz gelirdir ve en kötü yetimin malını yemektir. Bedbaht anne karnından bedbaht olarak doğan kimsedir. Ve herkes en son ölecektir. Kabre girecektir. Ve bir işin sonucuyla iş sonuçla belli olur. Mümini küfür etmek fasıklıktır. Müminle savaşmak kafirdir. Onun gıybetini etmek Allah'a isyandır. Ve kim Allah karşısında yemin ederse Allah'a tekzip etmiş olur. Kim kardeşini affederse Allah onu affeder. Kim öfkesini yenerse Allah ona ecrini verecektir. Kim şöhret isterse Allah ona şöhret verecek. Ve kim sabır ederse Allah ona iki misli verecek. Kim Allah'a isyan ederse ona azap verecek. Ey Allah, beni ve benim ümmetimi bağışla. Ey Allah, beni ve benim ümmetimi bağışla. Ey Allah, beni ve ümmetimi bağışla. Üç kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu üç kere söyledi ve dedi ki ben 70 kereden fazla Allah'tan mağfiret dilerim günde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı nasihatlerde bulundu. O farklı zamanlarda topluca veya ferden nasihatlerde bulundu. Hazreti Ebu Said Hudri diyor ki Tebuk senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem konuşuyordu. Ve şöyle dedi. Ben size en iyi ve en kötü insanlar hakkında haber vereyim mi? En iyisi olan kim atı veya ata binerek veya devesine binerek ve yaya Allah yolunda çıkar ve ona ölüm gelir.
ve en günahkar यहाँ तक कि उसको मौत आ जाए और यकीनन लोगों में Allah kitabını okur. जो अल्लाह की O okur Nedim Allah'ın kitabını ama cahilini bırakıp Allah'ın kitabına dönmez. İşte Huzur diyor ki bakın ne kadar çok Kur'an okuyan var ama anlamıyor. Resulullah şöyle buyurdu. हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है İnsanlar arasında benzersiz insan Allah yolunda savaşan ve insanların şerrinden koruyandır. İkincisi से बच के रहता हो और दूसरा वो Allah kim birisine zenginlik verdiği ve insanlara misafirlere ikramda bulunuyor. ज़ियाफ़त व तकरीम करता हो İşte Heraklios'a da yazılan mektuptan bahsediliyor bu esnada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebu'a vardığında Heraklios'a o Himus'a gelmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim benim mektubu ona götürürse onun için cennet vardır. हिम्स में मौजूद था O birisi dedi ki ya Resulallah o mektubunu da kabul etmezse bile mi? उसके लिए जन्नत Abi dedi evet buna rağmen. शख्स ने अर्ज़ की Nitekim o kişi mektubunu aldı. आपने फरमाया Heraklios'a verdi. भी करे Okudu ve şöyle dedi sen peygamberine git ve söyle लेकर गया और हिरकल को ben ona tabiyim उसने उससे पढ़ा और कहा ancak ben saltanatı bırakamam. नबी के पास चले जाओ और उसे बता O bazı dinar hediye olarak gönderdi. लेकिन मैं अपनी सल्तनत O Resulullah'a rapor verdi bu sahabi. कोई दिनार भी Resulullah dedi ki o yalan söyledi. Doğruyu söylemedi. आपको इसके मुतालिक Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği dinarı millete dağıttı. कि इसने झूठ बोला है Heriklias नहीं की इसने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिनार तकसीम कर दिए लोगों में bir başka bir mektup की जानब से ये ख़त Hazreti Deyhan 50 ile लेकर गए ये इस मकतूब के अलावा है gönderdi. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत देह İmam İbni Hacer 6 हिजरी के आखिर में भिजवाया था Kitabul Magazi'nin hadisleri konusunda diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'tayken रिवायात o Kayser ikinci kere mektup yazdı. कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि İşte वसल्लम में थे 1949 senesinde bir kitap şeklinde de तस्दीक इन खतूत से भी होती है जो किताबी सूरत में 1941 में शाया हुए हैं इस किताब को मुझे bu mektuplar basıldı. Resulullah'ın yazdığı parçalar mektup. Ondan da bu teyit ediliyor bu görüş. Dr. Hamidullah bu kitabı yazdı. अहद नबवी वल खिलाफत राशिदा इसके मुसन्नफ हैं Orada Resulullah'ın zamanını ve Hilafet-i Raşid zamanındaki yazılan mektuplar bu kitapta bulunuyor. Buna göre iki mektup Romalı padişaha gönderilmişti. और इसके मुताबिक Birincisinde sen वो अपनी राय के इस्लाम eğer İslam'ın yayılışını kabul etmesen, उसी पर पड़े İslam kabul etmezsen sen de कैसर को 6 हिजरी के आखिर में देया कल kabul etmez milletin günahı senin başına olacak. İkinci mektupta da Hazreti Dayı'ya eliyle mektup gönderildi Tabuk vaktinde ve orada şu yazıldı sen İslam kabul et yoksa cizye ver. कैसर की तरफ रवाना फरमाया था Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem तारीख में Tabuk'a vardığında मिसालियत का जिक्र मिलता है इसकी तफसीर o sağ soldaki Hristiyanlar तक पहुंच onun heybetinden कुरान खौफजदा हो गए etkilendiler ve onlar रोग तारीख kendilerinin koruma konusunda के खिलाफ साजिशें कर रहे थे korkuya kapıldılar ve Gelip Resulü sallallahu aleyhi ve selleme सुलह की दरख्वास्त करने लगे o Resulü sallallahu aleyhi ve selleme işte gelip görüşmek istediler. इनमें से सबसे पहले एला का हाकिम Halbuki bu insanlar önce İslam'a karşı entrikalar kuruyordu. Ela'nın hakimi और सरजमीन शाम की शुरू Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. में क़याम के दौरान Onun yanına Şam ehli, Yemen ahli, रोबा
ehli yerba रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर vesaire de gelmişti. के साथ अहले शाम Onlar işte barış istediler. अहले बहर और अहले जरबा Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara aman verdi yazarak. उन्होंने भी मसालियत Şöyle yazıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. उनके लिए Bu Allah ve onun peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Yurmana bin Ruba ve मोहम्मद onların तरफ से यूहन्ना बिन denizde ve yerde gelip gidenler için amandır. काफिलों के लिए Onlara bir Allah ve peygamberi tarafından iman var. Ehl-i Şam, Ehl-i Yemen vesaire de bizi koruyacağız. Her kim buna ters davranırsa onun malına el konacak. फराहम किया जाएगा जिसने भी कोई खिलाफ वर्जी की उसका माल कब्जे में करना जायज़ होगा जिसने भी ऐसे आदमी का Eğer hiçbir sudan ve çeşmeden उन्हें तो किसी चश्मे और कुएं का पानी इस्तेमाल engellenmeyeceklerdir. और ना बहरो बर के किसी रास्ते से उन्हें मना किया Hazreti Yuhan bin Şelt अहले एला और यूहन्ना बिन रूबा के लिए ये bunu yazdı Resulullah emrinden dolayı. बिन सल्फ और हज़रत शराबील O hakim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme तहरीर किया था bir यूहन्ना bir hediye verdi. वसल्लम को एक Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona तोहफा दिया और आपको एक पहनने की odunun çarşafını örtü. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे यमनी चादर Ehl-i Maknalarda और हज़रत बिलाल के साथ Ehl-i Makna Yahudidiler इरशाद फरमाया ve Eyla'nın yanında bunlar yaşıyorlardı. Denize yakın. Onlar Peygamber Efendimiz'e geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara da aman verdi. भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ve şöyle yazdı. कि इन्नहुम आमिनूना बि अमानिल्लाहि व अमान मोहम्मद Bunlar Allah ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emanın altındadırlar. से मारे हैं ये लोग अल्लाह और Bunlar cizye verecekler. इन पर बतौर जिजिया उनके काते हुए सूद और Ehl-i Yerba ve के फलों का Adro'dakileri de ki bunlar Suriye'diler. Bunlar iki şehirdi orada. जरबा और अदरो ये दोनों Onlara da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman verdi. शहर थे जो Aralarında bir mile yakın 3 मील का mesafe vardı. कॉल के मुताबिक 1 मील से भी कम On aman yazılan aman şöyleydi. और अदरो को भी अमाननामा लिखकर इनायत फरमाया हाजा किताबुन मिन मोहम्मद नबी ले अहले जरबा व अदरोहा अन्नहुम आमिनूना बि अमानिल्लाहि व अमान मोहम्मदिन व अन्ना Aman दिनारिन şöyledi. Bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem फ़ियतन तय्यबतन ve Ehl-i Yerba ve Azra arasındadır. Bunlar Allah ve Peygamber amanındadır. और अहले अदरा के नाम Bunlar her sene Recep ayında 100 dinar verecekler cizye olarak. इनके ज़िम्मे हर साल रजब में खालिस होने के मुकम्मल 100 दिनार बतौर जिजिया अदा करना वाजिब है Tabuk gazvası esnasında bir seriyeden de bahsedilir. Hazreti Halid bin Velid गज़वा तबूक के हवाले से ही एक सरिया का भी जिक्र मिलता है ये सरिया हज़रत खालिद बिन वलीद बतरफ उकैदर बिन अब्दुल मुत्तलिफ Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid'e 9 Recep'te 420 kişiyle gönderdi. तबूक ही में हज़रत खालिद बिन वलीद को रजब 9 हिजरी Domatul Cendel'e doğru gitti. 20 सवारों के Bu Suriye ve Medine arasında bir kaledir. Bir की तरफ दोमतुल जंदल aşağı yukarı 15 kilometre, 15 günlük mesafeden Medine'den. और बस्ती है जो मदीना मुनव्वरा से 15 से 16 दिन की मुसाफत पर वाक़या है तबूक से 400 किलोमीटर के फासले पर यह किला İşte oranın padişahı Hristiyandı. कबीला बिन Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid dedi ki उसका बादशाह था sen onu gece göreceksin. खालिद से फरमाया तुम उसे रात के वक्त देखोगे जब वो गाय का शिकार Avlarken göreceksin. O zaman onu yakala. Yani Allah-u Teala yani Resulullah sana haber verdi bu durumdan. Ve dedi ki sonra onu yakalarsın ve onu öldürme. ताला तुम्हारे लिए दूमा को फतह करा दे Eğer savaşırsa o zaman onu पालो
o zaman onu öldür. उसे मेरे पास ले आना, अगर वो इनकार करे Hazreti Halid oraya doğru yöneldi ve onu gördü o adamı. Gece खालिद vaktiydi. और उस किले के इस कदर करीब पहुंचे O kendi वो दिखाई देने eşiyle beraberdi. वो कैदर अपनी बीवी O bir inek geldi. Onun hanım dedi ki sen hiç hayatında gördün mü böyle inek bak geldi ve bizim kapımızı başıyla vuruyor. कि जंगल से गाय O adam dedi ki hayır bu mümkün değildir. Böyle ben hiç görmedim. Kadın dedi kim bunu böyle buraya getirebilir? O adam aşağı indi. Dedi ben gideyim ben onu hemen avlayıp geleyim. तो उसने कहा कोई भी नहीं, बादशाह ने Nitekim o, करके लाता हूँ। चुनाचे वो उतरा, o arkadaşlarla beraber geldi इसके साथ उसके अहलो अयाल ve o kendi atlara bindi ve o वो सवार हुआ an और वो इसके साथ उस गाय o bu inin peşine düştü. बेधड़क ये Halid bin Velid radıyallahu ta'ala anh onu gördü ve onu yakaladı. खालिद का घुड़सवार दस्ता नमूदार हुआ, Onlar उन्होंने पकड़ लिया उनको। savaştılar ve öldürüldü adam. फिर हसान ने कैदी बनने से इनकार किया और मज़ाहमत की, लड़ाई की आगे से, इस पर उसको कत्ल कर दिया गया। Bu öldüren kişinin मारा गया, उसके सर पर यानी मोटी रेशम üstünde bir çarşaf vardı. İçinde de altın vardı. Bunu o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Ayrıntılar şöyledir. Bu लेकर रवाना हुए। yani bu hakimin öldüren hakimin kardeşi Hasan ismi. जब वो कैद O कर लिया गया ama hakim yakalandı. तो उस खालिद ने वो कैदर से कहा, Hakim derken oradaki शर्त पर पनाह न दूं कि तुम्हें नबी करीम hükümdar. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में O yakalandı ve onu दूमातुल जंदल फतह o adı Kayder idi को कैदर ने कहा हाँ। ve dedik उस खालिद ने उसे लेकर चले हत्ता के किले के करीब आ गए। वो कैदर ने अपने अहले खाना को आवाज़ दी कि दरवाज़ा o Kayder जब उन्होंने दरवाज़ा खोलने का इरादा किया तो कैदर के भाई मुजाद ने इनकार कर दिया Hazreti Halid bin Velid onu yakaladı कि तुम जान गए हो कि वो इसलिए दरवाज़ा नहीं ve कि उन्होंने वो बेड़ियां देख ली हैं जो तुमने मुझे पहनाई हुई हैं, dedi ki तुम मुझे छोड़ दो, bu onlarla beraber Hazreti Halid अमानत के नाम kalesine yaklaştı वो शर्तें कि ama içeriden onları o kapıyı açmadılar. Kale kapısını açmadılar. वो कैदर ने कहा Kayder dedi ki तो मैं तुम्हें सालिस niye Kayder dedi ki bak onlar kapıyı açmıyorlar çünkü beni tutuklu halde gördüler. से वही कबूल करेंगे। Sen beni bırak. Ben içeri gideyim ve yemin ediyorum ki चुनाचे ben खालिद ने उसे छोड़ दिया ben seninle yani barışacağım. कि भाई मुजाद Nitekim kapı açıldı ve işte Müslümanlara barış imzalandı veya yapıldı. मुसलमानों को इस मार्के में 2000 ऊँट İşte ganimet mallar और 400 नेज़े हासिल हुए। Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah ve peygamberin 5'te birisi alındı ve diğer mücahitlere dağıtıldı. बाकी अमाल साथ जाने वाले मुजाहिदों में तकसीम कर दिए गए। Hazreti Cabir şöyle diyor. कैदर और इसके भाई का आप सल्लल्लाहु Hazreti Halid Kayder'e अलैहि वसल्लम भी मिलता है कि इस तरह getirdi. बयान करते Onun yanında altın लेकर आए तो मैंने उसे açı vardı. सोने की सलीब O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüğünde पास पहन रखा था Peygamber Efendi karşısında secde etti. Resulullah dedi, hayır hayır. की ज़ियारत की O के सामने सजदा Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bazı hediyeler verdi. नहीं नहीं ये सजदा नहीं करना, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cizye ile आपको बतौर हदिया onunla जिनमें एक ज़िबाइश का barış imzaladı ve 300 जिजिए पर आप dirhem ve idi. इब्ने असीर के Onları उनके जिजिए Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara aman verdi. इसका Barış işaretlerini yazdırdı. उन्हें आज़ाद कर दिया। Böyledi bu aman. लिखवाया Bu mektup Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve नामा ये था ve Kayder içindir ki o İslam kabul etti. मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की O तरफ से kabul etmişti. वो कैदर के लिए है जिसने Bu Domatul Cennet ve onun etrafındakiler içindir. कबूल कर लिया था इसके मुताबिक तो
İşte işlenmeyen toprak ve içerideki hurmalar şehir dışındakiler Müslümanlar verecek ama şehir içindeki sizin için olacak toprak. Vaktinde namaz eda edin, zekat vereceksiniz. Allah'ın sözüdür sizinle. Allah ve hazır Müslümanlar buna şahittir. Tabuk esnasında bir sahabinin vefat ettiğinde rivayet edilir. Bazı ashab onun gibi ölmek istediler. Abdullah bin Mesud diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydım. Bir Müslüman geldi. Ben de bir de bakıyorum ki Abdullah Muzni vefat etmiştir gördüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrin içindeydi. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer onun cesedini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ki bu kardeşinizi bana yaklaştırın. Nitekim onlar bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eliyle bu cesedini koydu, kabre koydu. Ve dedi ki şöyle dua etti. Ey Allah, ben bundan razıyım. Sen de ondan razı ol. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki ben temenni ettim. Keşke bunun yerine ben vefat etseydim ve bu dualara nail olurdum. İşte bu vefat eden sahabi Huzeyna'dandı. Küçükken babası vefat etmişti. Babası, amcası zengin bir adamdı ve bunu yetişti. Bu da zengin oldu. İslam kabul ettiğinde onun amcası onun elinden her şey aldı. Annesi geldi. Annesi geldi. Bunun amcası bunun kemer de aldı. Bunun elleri o kadar aldı. Bunu da anne geldi ve annesi bunu kendi çarşafını ikiye böldü. Yani başörtüsünü. Bu da onu bağlamak için kullandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra dikkatle bakardı. Kimler var diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ı gördü. Ve derdi ki sen gördü ki ona kim sen sordu. O dedi ki benim adım ismi Abdülüzza'dır. Senin ismin dedi ki Abdullah olacak. Bu dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana hep yakındır. Resulullah ona Kur'an öğretti. Tebuk'a doğru giderken o şöyle arz etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim şehit olmam için dua edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ey Allah be bunun kanunu kafirleri haram et. O dedi ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben bunu istemiyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sen Allah yolunda cihadın çıkarsan ve ateşin çıksa ve vefat etsen yine de sen şeysin. Eğer senin bindiğin at seni düşürürse ve hayvan seni düşürürse vefat edersen bu da senin için şehit olmandır. Hazreti Muaviye bin Muaviye
Muzni'nin cenazesinden bahsedilir bu yolculuk esnasında. Hazret Malik diyor, Anas bin Malik diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Cibril geldi. Ey Allah, ey Resulullah, Muzni Medine'de vefat etti. Onun cenazesini kılın. Onun için keşfen onun cenazesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e onunla getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenazesini kıldı. Ve onun önünde meleklerin safları da vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cibril'e sordu. Bu nasıl bu makama erdi? Cibril şöyle dedi. Çok Kul Huvallah sure Kul İhlas suresini çok sevdiği için. O herhalde otururken, yatarken herhalde onu çok okurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk'ta daha ilerlemek için de işte görüş alışverişinde bulundu. Onlara müşavirette bulundu. Onlar dediler ki eğer ilerleme emriniz varsa emir verilse biz sizinle beraberiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben niye eğer emir olsaydı ben niye size danışmadan ben ilerlerdim. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem denildi ki ey Allah Resulü onlarda çok büyük ordular var. Bizde öyle yoktur. Biz bu sene geri gidelim tekrar geliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk'ta 40 gün kaldı. Bazı rivayetlere göre 20 günden az orada kaldı. İşte bazıları diyor ki aslında bu 20 gün diyenleri o yola çıktı gün ve dönüş gününde 2 günler sayıyorlar. İbn Sa'd'a göre Recep 9 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazve için yola çıktı ve Ramazan 9 Hicri'de geri döndü. Böylelikle 2 aydan fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yolculukta kaldı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu ta'ala anh şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şam'a yakın Tabuk'a gittiğinde sağa sola insanlar gönderdi. Ama bunlar hepsi haber getirdi ki hiçbir yerde Suriyeli ordu yok, yani Şam ordusu yok. Onun için Resulullah birkaç gün orada kaldı ve bazı kabilelerle barış sağlayıp sözleşmeler yapıp hiçbir savaş yapmadan geri döndü. Şimdi kalan inşallah ayrıntılar söyleyeceğim ileriki hutbelerde. Bangladeş'te Mollalar çok gürültü çıkarıyorlar. Onun için oradaki cemaatin özellikle dua edin. Allah onları her şerden korusun. Pakistan'daki hamdileri duanızda unutmayın. Çok. Orada işte ne zaman muhalifler ne zaman bir sebepten dolayı bastırılırsa hükümet tarafından onları işte ölçülerini hep Ahmadilerden alırlar. Filistinlerden de Filistinliler için onlar da olduğu gibi eskiden gibi işte onlar katil edilmektedir. Afrika'dakiler için dua edin.
Bazı yerde teröristler var. Ondan da elhamdülillah etkileniyorlar. Herkes için, bunlar için dua edin. Bir cenazeyi kaldıracağım ben. Muhammed Hüseyin İsmail'in oğlu Rabba'da yaşıyordu. Geçenlerde 80 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musiydi. Ve hayattayken miras payısını ödemişti. İşte 3 kızı ve 4 oğlu var arkada kalan. O bir oğlu Magru'ya Batı Afrika'dadır. Ve o işte cemaate hizmet ettiği için oradan babasının cenazesinden katılamıyor. Bir oğlu murabbidir. 1956 senesinde babası İsmail Bey Ahmedi olunca Ahmediyet girdi. Sonra onlar Rabba'ya taşındılar. Çok namaz kılan, hilafete vefaal olan, teheccüdü kılan, ihlaslı bir insandı. Muhsin Tayyip Muallim Bey diyor ki, ben mahallelerinde hizmette bulundum. Bunlarda belirgin olan bir şey vardı. O da mali fedakarlıkta çok ileride olmasıydı. Ve ilk olarak hep o isterdik ki ilk o ödeyen o, çanda ödeyen o olsun. Ve bazen mali sene bitince fazla çanda ödensin diyorduk. Orada da o çanda öderdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin kendisine. Ve arkada kalanlara sabır versin. Ve evlatlarının geride kalanlar onların iyiliklerini devam ettirsinler. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.